Yan, tama na yun. Bukal na! Gawa siya ng pakarani, mga Ala, naradag ho. Uy, sa'yo mo yun. Sino ka mo makalaki? Ito na po sa An Kagurangnan na Dios yaon saimo, paladan ka sa mga babayi, asin paladan an bunga kan saimong puotan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipangibi mo kaming mga makasasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ginabaya, Kagurangnan, an kalag ko naghehelang, sumua asin bolongan nin grasyang Ama, Anak, Espiritu Santo.